Oke, jadi teman-teman bisa masih semangat? Kurang keras masih semangat? Sebenarnya semua dari mana? Jadi langsung aja yang pertama sebagai Gen Z itu harus eksplorasi tanpa takut salah. Jadi mungkin di sini banyak sekali Gen Z yang mau eksplor banyak hal tapi takut salah. Justru ini kesempatan kita karena kita masih muda, kita